Bonjour bien-aimés dans le Seigneur. Bonne et heureuse année de la percée divine 2026, une fois encore. C'est un plaisir pour moi de t'avoir pour ce 6e jour de jeûne, de notre 21 jours de jeûne. Alors que le Seigneur te bénisse. Bien-aimés, très rapidement, ça appelle le temps, nous allons entrer dans cette autre session de prière. Marabaka sheke bakaribata sandarabaka sheke. Marabaka sheke bakaribata sandarabaka sheke bakaribata sandarabaka sheke. Tu es digne, Seigneur Jésus, tu es digne d'être adoré. Au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Tu vas dire avec moi, ô Dieu, Père céleste, je te remercie. Je te remercie, Seigneur, pour la grâce de parvenir à ce 6e jour de jeûne et de prière. Je te remercie, Père, pour la grâce de parvenir à ce 6e jour de jeûne et de prière. Dans le nom suprême de Jésus-Christ. Père céleste, je te remercie pour la grâce de parvenir à ce 6e jour de jeûne et de prière. Dans le nom suprême de Jésus. Élève ta voix, parle au Seigneur. Marabaka sheki bakaribata sandrabaka sheki. Marikaya baba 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 baba. Marabaka sheki bakaribata sandrabaka sheki. Heavenly Father, I thank you for the grace to reach this 6th day of fasting and prayer. Father, I thank you for this grace to reach this 6th day of fasting and prayer. Lord, I thank you. Heavenly Father, I thank you for the grace to reach this 6th day of fasting and prayer. In the name of Jesus. Marabaka sheke baka riba tasandarabaka sheke. Marabaka sheke baka riba baba baba baba. Marabaka sheke baka riba tasandarabaka sheke. Mare kari kayabaha. Maribo tusundurbuku sheke baka riba tasandarabaka sheke. Jesus, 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 Jesus. Heavenly Father, I thank you for the grace to reach this 6th day of fasting and prayer. Receive all the glory and honor, Lord. Mare kaya baba baba baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. In the name of Jesus. Dans le nom puissant de Jésus-Christ. Hallelujah. Tu vas continuer de prier avec moi, bien, mais tu vas dire, Seigneur, remplis-moi de ta sagesse divine afin que je marche selon ta volonté. Oh Dieu, remplis-moi de ta sagesse divine afin que je marche selon ta volonté. Lève ta voix, parle au Seigneur. Oh Lord, fill me with your divine wisdom so that I may walk according to your will. Father, fill me with your divine wisdom so that I may walk according to your will. In the name of Jesus. Marabaka sheke bakariba baba baba. Marabaka sheke bakariba tasandarabaka sheke. Marekaya baba baba baba. Marabaka sheke bakariba tasandarabaka sheke. Marekaya baba baba baba. Marabaka sheke bakariba tasandarabaka sheke. Marekaya baba baba. Marabaka sheke bakariba tasandarabaka sheke. Marekaya baba baba. Marabaka sheke bakariba tasandarabaka sheke. Marekaya baba baba baba. Marabaka sheke bakariba tasandarabaka sheke. Jesus, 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 Jesus. Dans le nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Tu vas continuer de prier, tu vas dire, Seigneur, au nom de Jésus, je déclare que toute confusion dans mes pensées est dissipée par la lumière de Dieu, au nom suprême de Jésus. Oh Dieu, je déclare que toute confusion dans mes pensées est dissipée par la lumière de Dieu dans le nom suprême de Jésus. Élève ta voix, parle au Seigneur. Marabaka sheke bakari baba baba. Marabaka sheke bakari bata sandarabaka sheke. Marababa baba. I declare, Father, that every confusion in my thoughts, Father, is dispelled by the light of God. In the name of Jesus, Father, I declare that every confusion in my thoughts is dispelled by the light of God in the name of Jesus. Marabaka sheke bakariba baba. Marabaka sheke bakariba tasandarabaka sheke. Marekaya baba baba baba. Marabaka sheke bakariba tasandarabaka sheke. Lord, I declare that every confusion
confusion in my thoughts, Father, is dispelled by the light of God in the name of Jesus. Mare kaya baba baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Mare kaya baba baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marababa baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Mare kaya baba baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Jesus, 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 Jesus. Mare kaya baba baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marababa baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Mare kari kaya baha. Marababa baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Mare kaya baba baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Dans le nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus. Tu vas dire avec moi, Seigneur, dirige mes pas et conduis-moi sur le chemin que tu as préparé pour moi, dans le nom suprême de Jésus. Oh Dieu, Seigneur, dirige mes pas et conduis-moi sur le chemin que tu as préparé pour moi, dans le nom suprême de Jésus-Christ de Nazareth. Élève ta voix, parle au Seigneur. Marabaka sheke baka riba baba baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marikaya baba baba baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marikaya baba baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marikaya baba baba. Marabaka sheke baba baba. Lord, order my steps and lead me on the path you have prepared for me. Father, order my steps and lead me on the path you have prepared for me in the name of Jesus. Marikaya baba baba baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marikaya baba baba baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Lord, order my steps and lead me on the path you have prepared for me in the name of Jesus. Marikaya baba baba baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marikaya baba baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Jesus, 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 Jesus. Marababa baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marikaya baba baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Mareka rika yabaha. Marababa baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Mareka yababa baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Lord, order my steps and lead me on the path you have prepared for me. Mareka yababa baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Mareka yababa baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Dans le nom puissant de Jésus-Christ. Dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Tu vas continuer à prier, tu vas dire au nom de Jésus. Oh Dieu, je proclame que mes oreilles spirituelles s'ouvrent pour entendre clairement ta voix au nom suprême de Jésus. Oh Dieu, je proclame que mes oreilles spirituelles s'ouvrent pour entendre clairement ta voix dans le nom suprême de Jésus-Christ. Élève ta voix, parle au Seigneur. Marabaka sheke bakari baba baba baba. Marabaka sheke baba baba. Father, I proclaim that my spiritual ears are opened to clearly hear your voice in the name of Jesus. Father, I proclaim that my spiritual ears are opened to clearly hear your voice in the name of Jesus. Marekaya baba baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marababa baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. I proclaim, Lord, that my spiritual ears are opened to clearly hear your voice in the name of Jesus. Marabaka sheke baka ribaba baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marabaka sheke baka ribaba baba. Marabaka sheke baka riboto sondroboko sheke. Marekaya baba baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marababa baba baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marekaya baba baba baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Mareka rika yabaha. Mariboto sondroboko sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marababa baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke.
Marababababa. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Mare kaya baba baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marababababa. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Mare kaya baba baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marabababa, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Mareka ya baba baba, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Mareka rika ya baha, mariboto sondoroboko sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marabaka sheke baka ribababa, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Jesus, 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 Jesus. Marabababa, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marabababa, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom puissant de Jésus. Amen. Tu vas dire avec moi, oh Dieu, Seigneur, accorde-moi le discernement pour reconnaître les pièges et les stratégies de l'ennemi dans le nom suprême de Jésus. Oh Dieu, accorde-moi le discernement pour reconnaître les pièges et les stratégies de l'ennemi dans le nom suprême de Jésus-Christ de Nazareth. Élève ta voix, parle au Seigneur. Marababababababa. Marabakasheke bakaribata sandarabakasheke. Oh Lord, grant me discernment, Lord, to recognize the traps, oh Lord, and strategies of the enemy. In the name of Jesus, Lord, grant me discernment to recognize the traps and strategies of the enemy. In the name of Jesus, Marekaya baba, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Lord, grant me discernment. Father, grant me discernment, Father, to recognize the traps, oh Lord, and strategies of the enemy in the name of Jesus. Marekaya baba, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marekaya baba, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marekaya baba, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marabababa, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marekaya baba, Lord, grant me discernment, Lord. Marekaya baba, to recognize the traps, oh Lord, and the strategies of the enemy. Marekaya baba, mariboto sundurboko sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marabababa, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marabababa, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Jesus, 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 Jesus. Marabababa, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marekaya baba baba baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Lord, I need discernment. Father, I need discernment. Marekaya baba baba baba. Marabaka sheke baba baba. To recognize the traps and the strategies of the enemy. Marikari kaya baha. Marabaka sheke baka riba baba baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marababa baba baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marekaya baba baba baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. In the name of Jesus, dans le nom suprême de Jésus-Christ, au nom puissant de Jésus. Alléluia. Tu vas continuer de prier avec moi, bien-aimé. Tu vas dire au nom de Jésus, je déclare que je ne prendrai aucune décision hors de ta volonté en 2026. Oh Dieu, je déclare que je ne prendrai aucune décision hors de ta volonté en cette année 2026 au nom suprême de Jésus. Élève ta voix, parle au Seigneur. Marabaka sheke baka riba baba baba. Marabaka sheke baba. Father, I declare that I will make no decision outside of your will in 2026 in the name of Jesus. Lord, I declare that I will make no decision outside of your will in 2026 in the name of Jesus. Marabaka sheke baba baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marabaka sheke baba baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Mareka ya baba baba baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Mareka ya baba baba. Marabaka sheke baka ribata
ribata sandarabaka sheke. Marekaya baba baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Mareka rika yabaha. Mariboto sondoroboko sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marababa baba baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marababa baba baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marekaya baba baba. Marekaya baba baba. Mariboto sondoroboko sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marababa baba. Marabaka sheke baba. Lord, I will make no decision outside of your will in 2026 in the name of Jesus. Marekaya baba baba. Marabaka sheke baba baba. Marabaka sheke. Lord, I refuse to make the decision outside your will, Father, in 2026. I refuse, oh Lord. Marekari yabaha. Mariboto sondroboko sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marababa baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marababa baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marababa, Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marababa, Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Dans le nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Tu vas dire avec mon nom de Jésus. Oh Dieu, Seigneur, éclaire mes projets et révèle-moi les directions à suivre au nom suprême de Jésus. Oh Dieu, Seigneur, éclaire mes projets et révèle-moi les directions à suivre au nom suprême de Jésus. Élève ta voix, parle au Seigneur. Marabaka sheke baka riba ba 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 ba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marababa ba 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 ba. Oh Lord, illuminate my plans and reveal to me, Father, the directions I must take in the name of Jesus. Lord, illuminate my plans and reveal to me the directions I will must take, Father, in the name of Jesus. Marabaka sheke baka ya baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Mareka ya baba baba baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Mareka ya baba baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marababa baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Lord, illuminate my plans and reveal to me the directions, Father, I must take in 2026. Mareka ya baba baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marababa baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Mareka rika yabaha. Maribo to sondrboko sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marabaka sheke baba baba. Marabaka sheke baba baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Mareka ya baba baba. Marabaka sheke baba baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Mareka ya baba baba. Marabaka sheke baka riboto sondoroboko sheke. Mareka ya baba baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Jesus, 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 Jesus. Marababa, Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marababa, Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Mare kaya baba baba, Mariboto sondoroboko sheke baka ribata sandarabaka sheke. Mare kari kaya baha, Mariboto sondoroboko sheke baka ribata sandarabaka sheke. Dans le nom puissant de Jésus-Christ. Dans le nom puissant de Jésus-Christ Nazareth. Alléluia, tu vas dire avec mon nom de Jésus. Oh Dieu, je proclame que toute confusion spirituelle est remplacée par la clarté divine au nom suprême de Jésus. Oh Dieu, je proclame que toute confusion spirituelle est remplacée par la clarté divine dans le nom suprême de Jésus-Christ de Nazareth. Élève ta voix, parle au Seigneur. Marabaka sheke baka yababa. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Mareka yababa. Father, I proclaim that all spiritual confusion, Father, is replaced by divine clarity in the name of Jesus. Lord, I proclaim that all spiritual confusion is replaced, oh Lord, by divine clarity in the name of Jesus. Marabaka sheke baba baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marababa baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Mare kari kayabaha. Maribo
Mariboto Sondoroboko Sheke Bakaribata Sandarabaka Sheke. Marababa. Marabaka Sheke Bakaribata Sandarabaka Sheke. Marekaya Baba. Marabaka Sheke Bakaribata Sandarabaka Sheke. Marababa. Marabaka Sheke Bakaribata Sandarabaka Sheke. Marekaya Baba. Marabaka Sheke Bakaribata Sandarabaka Sheke. Marababa. Marabaka Sheke Bakaribata Sandarabaka Sheke. Jesus. Marababa. Marabaka Sheke Bakaribata Sandarabaka Sheke. Marababa. Marabaka Sheke Bakaribata Sandarabaka Sheke. Marekaya Baba. Marabaka Sheke Bakaribata Sandarabaka Sheke. Marekaya Baba. Marabaka Sheke Bakaribata Sandarabaka Sheke. Marekarikaya Baha. Mariboto Sondoroboko Sheke Bakaribata Sandarabaka Sheke. Marababa. Marabaka Sheke Bakaribata Sandarabaka Sheke. Marekaya Baba. Marabaka Sheke Bakaribata Sandarabaka Sheke. Marekaya Baba. Mariboto Sondoroboko Sheke Bakaribata Sandarabaka Sheke. Marekarikaya Baha. Mariboto Sondoroboko Sheke Bakaribata Sandarabaka Sheke. Marababa. Marabaka Sheke Bakaribata Sandarabaka Sheke. Marekaya Baba. Marabaka Sheke Bakaribata Sandarabaka Sheke. Jesus. Dans le nom puissant de Jésus-Christ. Dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia, tu vas dire avec moi, Seigneur, donne-moi la sagesse pour gérer mes relations, pour gérer mes finances et pour gérer mon ministère au nom suprême de Jésus. Oh Seigneur, oh Dieu, donne-moi la sagesse pour gérer mes relations, mes finances et mon ministère dans le nom suprême de Jésus. Élève ta voix, parle au Seigneur. Marabaka shekebaka yababa. Marabaka shekebaka ribata sandarabaka sheke. Oh Lord, give me wisdom to manage my relationships, my finances, and my ministry in the name of Jesus. Oh Lord, give me wisdom to manage my relationships, my finances, and my ministry in the mighty name of Jesus. Marabaka sheke baka riba baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marababa. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marekaya baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marekaya baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marekarikaya baha. Mariboto sondoroboko sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marababa. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marekaya baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marekaya baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marekaya baba. Mariboto sondoroboko sheke baka ribata sandarabaka sheke. Jesus. Marababa. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Jesus. Marekaya baba. Marababa. Marakaya baka ribata sandarabaka sheke. Mariboto sondoroboko sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marababa. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marababa. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marekarika yabaha. Mariboto sondoroboko sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marababa. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marababa. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Tu vas dire avec moi, oh Dieu, au nom de Jésus, je déclare que je ne marcherai plus dans l'erreur ni dans les mauvais choix. Au nom suprême de Jésus. Oh Dieu, je déclare que je ne marcherai plus dans l'erreur ni dans les mauvais choix dans le nom suprême de Jésus-Christ. Élève ta voix, parle au Seigneur. Marabaka sheke baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marikaya baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marababa. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marababa. Marabaka
Oh Lord, I declare that I will no longer walk, Father, in error, no make wrong choices, Father, in the name of Jesus. Father, I declare that I will no longer walk in error nor make wrong decision or choices in the name of Jesus. Marakaya bakari baba baba, marabaka sheke bakari bata sandarabaka sheke, marababa baba, marabaka sheke bakari bata sandarabaka sheke. I declare, Lord, that I will no longer walk, Father, in error, Father, nor make wrong, Father, choices in the name of Jesus. Marabaka sheke baba baba, marabaka sheke bakari bata sandarabaka sheke, marekaya baba baba, marabaka sheke bakari bata sandarabaka sheke, marababa baba, marabaka sheke bakari bata sandarabaka sheke, marekaya baba baba, marabaka sheke bakari bata sandarabaka sheke, marekaya baba baba, marabaka sheke bakari bata sandarabaka sheke. Jesus, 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 Jesus. Marababa, marabaka sheke bakari bata sandarabaka sheke, marekaya baba baba, marabaka sheke bakari bata sandarabaka sheke. Marika ya baba baba baba, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke, marababa baba, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke, marababa baba, marabaka sheke bariboto sondroboko sheke baka ribata sandarabaka sheke. Dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Tu vas prier avec moi, tu vas dire, Seigneur, révèle-moi les personnes que tu veux placer dans ma vie et celles dont je dois me séparer. Au nom suprême de Jésus. Oh Dieu, Seigneur, révèle-moi les personnes que tu veux placer dans ma vie et celles dont je dois me séparer dans le nom suprême de Jésus. Élève ta voix par le Seigneur. Marabaka sheke baka riba baba baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Oh Lord, reveal to me the people you want in my life and those I must separate from in the name of Jesus. Father, reveal to me the people you want in my life and those I must separate from in the name of Jesus Christ. Marabaka sheke baba baba, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke, marekaya baba baba baba, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke, marekaya baba baba, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke, marekaya baba baba, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke, mareka rika yabaha, mariboto sondrboko sheke baka ribata sandarabaka sheke, marababa baba. Father, reveal to me. Marekaya baba baba. Father, reveal to me the people you want in my life, Father. The people you want in my life, Father, reveal them to me, and those, Father, I must separate from in the name of Jesus. Marabaka sheke baba baba, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke, marekaya baba baba baba, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke, marekaya baba baba, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke, marababa baba, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke, marababa baba, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke, marababa baba, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Jesus, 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 dans le nom suprême de Jésus, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Tu vas continuer de prier avec moi, tu vas dire, Seigneur, oh Dieu, je proclame que mes pensées sont alignées sur ta parole et sur ton plan parfait, dans le nom suprême de Jésus. Oh Dieu, je proclame que mes pensées sont alignées sur ta parole et sur ton plan parfait, dans le nom suprême de Jésus. Élève ta voix, parle au Seigneur. Marabaka sheke bakari baba baba baba, marabaka sheke bakari bata sandarabaka sheke, marikaya baba baba. Father, I proclaim that my thoughts are aligned, oh Father, with your words and your perfect plans in the name of Jesus. Lord, I proclaim that my thoughts are aligned with your words and your perfect plans in the name of Jesus. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke, marikaya baba baba baba, marabaka sheke baba baba. Father, I proclaim that my thoughts, oh Lord, are aligned, oh Lord, with your plans and with your
with your perfect plans, Father, and your words in the name of Jesus. Marabaka sheke baba baba, marabaka sheke bakaribata sandarabaka sheke, mare kari kayabaha, maribo to sundrboko sheke bakaribata sandarabaka sheke. Father, I proclaim that my thoughts are aligned, Father, with your words and your perfect plan in the name of Jesus. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Tu vas continuer de prier. Tu vas dire, oh Dieu Seigneur, ouvre mes yeux pour discerner les opportunités divines cachées au nom suprême de Jésus. Oh Dieu, ouvre mes yeux pour discerner les opportunités divines cachées dans le nom suprême de Jésus-Christ. Élève ta voix, parle au Seigneur. Marabaka sheke baba baba baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke baka riba baba. Marekaya baba. Dans le nom de Jésus, oh Father, Lord, open my ear, my eyes, Lord. Open my eyes to discern hidden divine opportunities. In the name of Jesus, Father, open my ear, my eyes, Lord, to discern hidden divine opportunities. In the name of Jesus. Marekaya baba baba, maribata sandarabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke, marababa baba, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke, marekaya baba baba. Lord, open my eyes, Lord, to discern hidden divine opportunities. Father, open my eyes in the name of Jesus. Marekaya baba baba, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke, marekaya baba baba, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke, marababa baba, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke, marekaya baba baba, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke, marababa baba, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Lord, open my eyes. Lord, open my eyes. Lord, open my eyes. Marekaya baba baba, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke, marekaya baba baba, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke, marekarikaya baha, mariboto sondroboko sheke baka ribata sandarabaka sheke, marababa baba, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke, marababa baba, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marekaya baba baba, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke, marababa baba, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke, marekaya baba baba, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Jesus, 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 Jesus. Marababa baba, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke, marekaya baba baba baba, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marababa, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke, marababa, mariboto sondroboko sheke baka ribata sandarabaka sheke. Dans le nom puissant de Jésus, dans le nom puissant de Jésus-Christ Nazareth. Alléluia. Tu vas dire avec moi, oh Dieu, je déclare que toute voix étrangère est réduite au silence et seule ta voix domine au nom de Jésus-Christ. Oh Dieu, Seigneur, je déclare que toute voix étrangère est réduite au silence et seule ta voix domine au nom de Jésus-Christ. Élève ta voix, parle au Seigneur. Marabaka sheke baba baba baba, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Lord, I declare that every strange voice is silent, and only your voice prevails in the name of Jesus. Lord, I declare that every strange voice is silent and only your voice, Father, prevails in the name of Jesus. Marabaka sheke baba baba, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke, marekaya baba baba baba, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke, marekaya baba baba baba, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke, marekaya baba baba baba, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke, marekarikaya baha, mariboto sondroboko sheke baka ribata sandarabaka sheke, marababa baba, marabaka sheke baba baba, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke, marababa baba, marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke, marekaya baba baba, marabaka sheke baka ribata
sandarabaka shiki. Marababa. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka shiki. Marekaya baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka shiki. Marababa. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka shiki. Marabaka sheke baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka shiki. Marababa. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka shiki. Marababa. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka shiki. Marababa. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka shiki. Jesus. Dans le nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Tu vas dire, Seigneur, donne-moi la sagesse pour surmonter les défis et les obstacles de cette année dans le nom suprême de Jésus. Oh Dieu, donne-moi la sagesse pour surmonter les défis et les obstacles de cette année au nom suprême de Jésus. Élève ta voix, parle au Seigneur. Marabaka sheke baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Oh Lord, give me the wisdom to overcome, oh Lord, the challenges and obstacles of this year in the name of Jesus. Lord, give me the wisdom to overcome the challenges and the obstacles, Father, of this year, in the name of Jesus. Marabaka sheke baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marababa. Marabaka sheke baba. Marabaka sheke baba. Father, give me wisdom to overcome. Father, give me wisdom to overcome. Father, give me wisdom to overcome. Father, give me wisdom to overcome, Father. Challenges, Father, and obstacles of this year. Mare kaya baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Mare kaya baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Mare kari kaya baha. Mariboto sondrboko sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marabaka sheke baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marababa, Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Jesus. Marababa, Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marekaya baba, Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marekaya baba, Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marekari kaya baha. Mariboto sondrboko sheke baka ribata sandarabaka sheke. Jesus. Marababa. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marababa. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marababa. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Dans le nom puissant de Jésus. Dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia, tu vas dire avec moi, oh Dieu, je proclame que je marche dans la lumière et que les ténèbres ne peuvent pas m'atteindre dans le nom suprême de Jésus-Christ. Oh Dieu, je proclame que je marche dans la lumière et que les ténèbres ne peuvent pas m'atteindre dans le nom suprême de Jésus-Christ de Nazareth. Élève ta voix, parle au Seigneur. Marabaka sheke baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Oh Lord, I proclaim that I walk in the light and darkness cannot reach me. In the name of Jesus. Father, I proclaim that I walk in the light and darkness cannot reach me in the name of Jesus. Marekaya baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marekaya baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marekaya baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marababa. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marekaya baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marekaya baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marekaya baba. Mariboto sondroboko sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marababa. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marababa. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marekaya baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Jesus.
Jesus, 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 Jesus. Marabababababa. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marabababababa. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marabababababa. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, dans le nom suprême de Jésus-Christ Nazareth, tu vas dire, oh Dieu Seigneur, accorde-moi un esprit de révélation pour comprendre les mystères de ta parole. Oh Dieu, accorde-moi un esprit de révélation pour comprendre, oh Dieu, les mystères de ta parole. Élève ta voix, parle au Seigneur. Marabaka sheke baba baba baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Lord, grant me a spirit of revelation to understand the mysteries of your words. Marekaya baba baba. Lord, grant me a spirit of revelation, Lord, to understand the mysteries of your word in the name of Jesus. Marekaya baba baba baba. Marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marababa marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Father, grant me a spirit of revelation. Father, grant me a spirit of revelation to understand the mysteries, to understand the mysteries of your word. Marekaya baba baba marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marababa baba marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marekaya baba baba marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marekaya baba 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 marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marekaya baba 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 marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marabaka sheke baba baba marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Mare karika yabaha mariboto sondroboko sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marababa baba baba marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Marababa baba baba marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, dans le nom puissant de Jésus-Christ Nazareth, tu vas continuer de prier, tu vas dire Seigneur, je déclare que mes décisions seront guidées par le Saint-Esprit et porteront du fruit au nom suprême de Jésus-Christ. Oh Dieu, je déclare que mes décisions seront guidées par le Saint-Esprit et porteront du fruit dans le nom suprême de Jésus. Élève ta voix par le Seigneur. Marabaka sheke baba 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 marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke marikaya baba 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 marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke marababa baba marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke marababa baba marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke marikaya baba baba marabaka sheke. Lord, I declare that my decisions will be guided, oh Lord, by the Holy Spirit and will bear fruit in the name of Jesus. Marabaka sheke baba. Lord, I declare that my decisions, oh Lord, will be guided by the Holy Spirit and will bear fruit in the name of Jesus. Marekaya baba baba marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke marababa baba marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke marekaya baba baba marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke marekaya baba baba marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke marekaya baba baba marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke marekari yabaha mariboto sondroboko sheke baka ribata sandarabaka sheke marababa marababa marabaka sheke baka ribata sandarabaka sheke. Dans le nom suprême de Jésus, dans le nom puissant de Jésus-Christ Nazareth. Bien-aimé, pour finir, tu vas dire avec moi, Seigneur, je proclame que ce 6e jour marque le début d'une direction claire, d'un discernement aiguisé et, n'est-ce pas, et d'une sagesse surnaturelle dans ma vie au nom suprême de Jésus. Seigneur, je proclame que ce 6e jour marque le début d'une direction claire, d'un discernement aiguisé et d'une sagesse surnaturelle dans ma vie dans le nom suprême de Jésus. Élève ta voix, parle au Seigneur. Marabaka sheke bakari baba baba marabaka sheke bakari bata sandrabaka sheke marababa baba baba marabaka sheke bakari bata sandrabaka sheke marababa baba baba marabaka sheke
Father, I proclaim that this 6th day marks the beginning of clear direction, of clear direction, sharpen discernment, oh Lord, and supernatural wisdom in my life. In the mighty name of Jesus, Father, I proclaim that this 6th day marks, oh Lord, the beginning of clear direction, of sharpened discernment and supernatural wisdom in my life in the name of Jesus. Marabaka sheke baba baba, marabaka sheke bakaribata sandarabaka sheke, marekaya baba baba, marabaka sheke bakaribata sandarabaka sheke, marekaya baba baba, marabaka sheke bakaribata sandarabaka sheke, marekaya baba baba baba, marabaka sheke bakaribata sandarabaka sheke. Jesus, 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 Jesus. Marabababababa. Marabaka sheke bakaribata sandarabaka sheke. Marabababababa. Marabaka sheke bakaribata sandarabaka sheke. Marekaya babababa. Marabaka sheke bakaribata sandarabaka sheke. Jesus, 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 Jesus. Dans le nom puissant de Jésus-Christ. Dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Bien-aimé, commence à bénir le Seigneur. Commence à bénir le Seigneur. Dieu merci pour ce moment. Begin to thank him. Thank him for this moment. Thank him for this 6th day. Thank you for this 6th day. For this 6th day. Begin to thank him. Begin to thank him. Give him all the glory and honor. Begin to thank him. Give him all the glory and honor. Be grateful to him. Be grateful unto him. Sois reconnaissant. Bien-aimé, commence à lui dire merci. Bénis le Seigneur. Bénis le Seigneur. Dieu le merci. Marekaya baba pour ce 6e jour. Marekari kaya baha. Marababababababa. Marabaka sheke bakaribata sandarabaka sheke. Marekaya baba. Marabaka sheke. Father, I thank you. Father, I thank you. Father, I thank you. Marekaya baba. Marabaka sheke bakaribata sandarabaka sheke. Lord, I thank you. Marikari kaya baha. Mariboto sundurboko sheke bakaribata sandarabaka sheke. Marikaya baba. Marabaka sheke bakaribata sandarabaka sheke. Marababa. Marabaka sheke bakaribata sandarabaka sheke. Marikaya baba. Marabaka sheke bakaribata sandarabaka sheke. Dans le nom puissant de Jésus-Christ. Dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. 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 Alléluia. Est-ce que tu peux acclamer le Seigneur? Acclame le Seigneur. Acclame ce Jésus. Acclame ce Jésus. Alléluia. Ce Jésus qui a rendu ce moment possible. Qui a rendu depuis le premier jour de ces 21 jours de jeûne jusqu'à ce 6e jour. Ce Jésus qui a rendu les choses possibles, qui t'a fortifié, qui t'a soutenu. Acclame ce Jésus. Acclame ce Jésus. Acclame ce Jésus. Il mérite tes acclamations. Il mérite tes acclamations. Il mérite tes acclamations. Il mérite toute la gloire et l'honneur. Oui, Seigneur, reçois la gloire et l'honneur au nom suprême de Jésus. Amen. Alors, bien-aimés, c'était le 6e jour. Demain, 7/21. Alléluia. Que Dieu te bénisse. Je te couvre dans le sang de Jésus. Je te déclare invisible et intouchable par l'ennemi au nom suprême de Jésus-Christ de Nazareth. Que mon Dieu te préserve. Qu'il t'équipe davantage pour ce moment au nom de Jésus-Christ. Amen. Alors, bien-aimé, n'oublie pas de partager. Et n'oublie pas, je t'aime de tout mon cœur, mais Jésus-Christ t'aime encore plus. Alléluia. Thank you, Jesus. Thank you, Father.